Ri Puang Allah Ta'ala Qurangnge, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sininna atakku mateppe. Ata mateppe naulli. Lao mala BL, bantuan langsung. Kokko rupani maega ri mateppe, de nalolongeng. Jadi mateppe iya olli ku Puang, ero na mala bantuan. Iya, de gaga batasna gaga. Ya, de na seddi juta. Jadi bantuanna siaga ro tala. Tidak terbatas. Tidak terbatas. Bantuan langsung apa? Lo taisseng matu, jelaskan makkeda ki makkukkokan. Bantuan langsung apa? Naolli. Atanna mi mateppe, olli ku Puang Allah Ta'ala. Jadi ko separo mi rai pendudukna rupani mateppe, ya, itu yolli lao mala mi bantuan langsung dia. Alhamdulillah, ini engka nakenna maneng panggilan pole ri Puang. Khususna engka hadir. Aga bantuan langsungna Puang Allah Ta'ala ku Ramadan khususnya. Kemudian Ramadan tetap engka bantuan langsungna Puang. Nengka meningkat bantuanna Puang senna tama Ramadan. Kere Puang Allah makkeda Nabitta, "Man fariha bi dukhuli Ramadana dakhalal jannata." Nigi-nigi ummakku marennu tarimai Ramadan, suruga tawana. Ya, bantuan langsung pole Puang. Kamma iya ko suruga tawata. De'na gaga angke, de'na gaga nyameng yasenna suruga. Banna matu assitang sibawa Puang Allah Ta'ala. Kusiuppa mataki Puang Allah Ta'ala ri akhirat. Itulah nikmat yang paling tinggi, Pak. Anyameng mena kusiuppa. Biasanya. Nigi-nigi marennu naseng Nabitta tama Ramadan, nalai natarimai bantuanna kirimanna Puangnge nakiringnge lalenna Ramadan, bisa suruga iyatu. Tentu marennu maneng ibu, Pak. De'ki hadere kue menengnge de' tamarennu tarimai hadiah nakiringnge Puang Allah Ta'ala ri Ramadan sebagai bantuan. De'ki hadere. Nasaba iyami tu nulle pugau isi wasi narekko dipoji. Nulle pugau isi wasi. Dipoji, ko de'na dipoji, masa nulle pugau. Magampang ri telle pugau ki ciccing. Tapi dipoji mu mawatang pugau tu. Karena ada rasa cinta. Maka watang lao isi mabberjama, mattarawe, oro monro jadi loko manghape, segala macam. Bawa siki makkue caro, kasi penceramah. Ya tau de' naisseng appalanna tudang-tudang engkangnge ceramah ini tu terakhir. Ceramah apa ceramah? Yang kita misseng ini, ada nangingi. Kena magai, kena Nabitta, tudang-tudangki mappakkutu monro nengkalinga paccerama, narekeng malaika'e selalu pada-pada ku massempajang sunna kita dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Karena gabung pura massempajang sunna dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Sitengah jam, ya, bisa. Ya, gaga. Nekia sitengah, ku sitengah yaka maccerama, monro ki ikhlas, engkalingai, berniat untuk paddupai matu iyaro pole narekko jodoh tasedding, naruki malaika apparatta pada ku massempajang sunna ki dua rakaat, berasal dua rakaat, berasal dua rakaat, berasal dua rakaat. Tau missengengngi ero matepperengngi, de'gaga tau mengkalinga ceramah. Yang ko de' isseng, apa di mamari jauh. Apa di saya di awal ini, mokko. Sisa pada misseng gunana. Daga gunana, mulu banget ko. Ayo, olo jangan ceramah ini, kita masih. Aja ko ceramah nyamuk, kinampu tariu. Engka biasa masih jadi Ramadan pun. Paling terutama. Malam 20 ke atas ulokka kuro, de'pa napaccerama jadi. Berani panitia ka, siaga paccerama, ku jadi harus. Kalau kita itu nama orang kampung. Orang kampung, ada mereka duitnya tahu kali. Jadi itu tanggung jawab atau akhir aku buta banget tuh. Maega dikisseng agama salah-salah batena mappugau, taratika ceramah. Iyatu ceramah makanan rohani. Anrena rohani. Anrena api. Ada saseng kita tapugau ko juga, ko tesseng. Jadi tona tau lelo massikola ko sikola pesantren ini. Ya kuliah tanya ceramah melalui tanya baca-baca melalui. Naulle massempajang, tidak salah-salah kita massempajang apa deh? Kita guru. Mega to massempajang salah-salah sempajanna. To salah de gaga gunana. Kadang-kadang kita mereka berjamaah, kapo arah terlambat nasi. Kita berjamaah tapi terlambat di program sempajang Nabi kita. Sempajang lain sampai sere-sere mate ke Nabi kita. Terus sempajang petanda kapre sempajang. Nabi kita, sempajang pembo, pembo sempajang mana? Penjara. Jadi petanda kasih sempajang. Mau sedekah sempajang. Jadi petanda, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ya, sempajang, kemudian mau sempajang mana? Baik, baik. Magampang tu sempajang ipugau, ya, belum tentu cocok bateta yang pada dia gurui. Iyana gunana ceramah supaya magguru cedde, taccedde, taccedde, napede makanja cara beribadah. Napede matada engkena. Pede matada engkena. Genda pada kita dulu orang yang apa kena kita aku melo. Jadi bisa masuk banyak, Pak. Pak Guru carana kedai. Ya, ko tetto ko apa carana tetto. Engka kita tetto de nasa, sempajang gara-gara tetto na salah. Jadi pada kita ko. Saya mata atella tetto nganyarang. Maka baca tetto nganyarang. Disele dena. Kokana mattedde, makkopi itu. De nalempu. Sisele, kiri semua tu mattedde, makkande, makkopi sidia, kanan, iya. Ya, ko kata makkoro de, napeddi ajena, napa sisele mi aja biona aja tauna napa kanre, dia ditella tonganyara. Dia nasa sembahyang. Kecuali ko kata peddi. Ya. Nala santai, wah, sisiro, sisele. Nah, tidak sah. Jadi kata tettong, tettong na bawa ke sana. Pak Guru pernah minta rokok ko, minta rokok di makin sana. Itu mati rokok. Dia mau rokok sama apa itu? Cucu, cukup mo. Guru pernah minta rokok. Ya Senin rokok, rata lagi. Tella rokok, yakko kubur madongkono ku ya, ina rokok sa, rata mo. Yakko kumi menre kubur, ina rokok sa. Nah, iyaro rokok e hukumna sempajang, pada-pada narinna pugau ya, salah dina sempajang apa? Jadi na rokok. Arah. Jadi tella rokok. Rukunna sempajang sarassana, bahasa Cina. De'na saya rokok ta, berarti de'na sempajang. Disuruh siarai, tidak ko. Tong, boleh rokok, sami Allahu liman hamidah. Kata tu tahu, sami Allahu liman hamidah, untuk masuk ya sunnah, de'na lempu rokok sujud sino. De'na lempu sujud si tanah, gelesina pura. Ya, rokok sempajang perlu, tapi ala lena ni. De'na lempu. Sujud. Ya, sengngi i'tidal. I'tidal, tetto pole ri rokok, i'tidal sunnah. Bahasa Arab wae, jadi ero, iyaro mawatang, tadi tesseng bettuanna, tanda ki Arab. Tapi itu tak perlu. Iya, i'tidal bettuanna, rewe mallempu pada-pada wettutta takabbere ihram. Lempu kiri ale. Baru tuma'nina, monro istirahat yolo, de'na malempuna sujudta. Ya, nanti ni sunnah baca sami Allahu liman hamidah, itu sami Allahu liman hamidah baca, ya, ko kiro ki pole rokok tettong. Malempuni ale, ibaca makkeda Rabbana wa lakal hamd. Ya, malempu biar ini baca Rabbana wa lakal hamd. Tania saja Rabbana wa lakal hamd, baca pole rokok, Rabbana wa lakal hamd, tania. Sami Allahu liman hamidah, malempu Rabbana wa lakal hamd. Mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd. Kan harus istirahat, tak? Apa sujud? Selanjutnya begitu, Pak. Makanya kan aku jelas ini lagi campur, mau nama campur itu. Kalau itu sejak dia kurang. Ya, ku iyaro sara-sara sempajangnya ya. Mawatang, Pak. Ya, ku mito ya to dulu tarwai. Tassitaung lokka mangaji ko tamaccai, sarassa wawanna. Ka kita-kita ugi, ya, nang. Saressa ro saressana mabbissae, saressana majjenne, saressana massumpayangnge. Kamanna ko dikori. Iya mi naseng pokok. Ya, ini makkukkue, ya, nggak enteng. Ah, gampang majjenne. Ya, gampang saja majjenne itu. Jenne itu. Aga pada mabissa. Ayo, maega ibu mabissa, de' mabissa. Nabissa anakna. Pada jambang nabissa. Kasiro dia dero, lari. Nampa jari na hukum, nasabung jari nalena. Nabissa jari nalena, nasabung, pamakeppong. Pamakeppong jari, tak putuli kananta tu. Tu si kota. Anakna surani lari, orang tu deh, orang bisa. Jarinna mudi makeppong, nabissa itu sabungi. Jadi, yakko idi mabbissa, Bu, aleta tabissai. Yakko marekke'ni tasedding, uritta, coba-coba ditesi Imam Mawi. Bagaimana para jaritta? Boleh na makeppong. Mutu rapo yakko ada makeppong itu orang, mabakti. Tapi berapa lo hasil tak bisa dapat apa-apa nih. Tak boleh itu pun. Entah itu uri to, ingat. Jadi tes mako. Oh, de' na makeppong, marekke' makkuni biasa. De' na makeppong jaritta itu. Nah, kasikanja'na tu ko mabbissa ki, carana mabbissa tadi. Irica i jari, perlu ipake mabbissa. Aja ni pake si, pasigessa tadi jari, jalan-jalan, merapo. Tengah pada kita bauna jari. Irica jari. Perlu sirattu ni. Jadi marica bertemu dengan marica berarti. Rematu. Nennia marekke'ni, sabungi si jari nappa bisa dibagi, digosok sebagai muri, apa? Jadi Bapak Ibu yang saya hormati, saya kembali kepada judul. Pak Tony, Sumarami. Iyaro Puang Allah Ta'ala nakiringengngi hadiah lalenna Ramadan. De' gaga nakiring saliwenna Ramadan. Ya. Kegana puasa. Puasa nakiringengngi Puang Allah Ta'ala naloreng ipogau lalenna Ramadan. Siuleng mujuru. De' gaga nakiringengngi sininna umma riolo. Kamma puasana umma riolo, de' katangnga Ramadan masenna, de' nasuleng. Katellung essomi, kapatang esso. Ini ko mau kita suleng. Aga saba'na Puang Allah Ta'ala nakiringengngi puasa siuleng lalenna sitaung? Saba'na oleh karena idi umma'na Nabi Muhammad nalorang Puang Allah Ta'ala magi kaminang majolo tama suruga. Iyaro tinjauna Puang Allah Ta'ala, umma'na Nabi Muhammad itu pertama-tama upattama suruga, de' gaga di umma yolona. Na yakko de' uwerengngi hadiah-hadiah sarekkuammengngi maega amala'na na umma riolo, majjala matu umma rioloe. Tena magatosi nakko umma'na Nabi Muhammad yolo tama suruga, na iyaga kuli ladde mate. Ya topa maponco ulunna. Jadi tassiseng taungnge makkasiwiang. Na tandai ka riolo. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inni harramtu ala sairil ummah qabla an tadkhula ummata kama yaqul." Uharangi tama suruga umma'na Nabi Ibrahim, mappammula umma'na Nabi Adam, lettu umma'na Nabi Isa, sebelum muttama umma'mu yolo. Nah, hebatna Nabitta. Nabitta yolo tama gonjing bitara suruga, pintuna suruga. Pura muttama Nabitta. De'to gaga Nabi ditama suruga sebelum Nabitta yolo buka pintuna suruga. Tama Nabitta, majjo umma'na. Munri maneng tu umma'na, umma riolo, umma riolo. Tassisebbu taung. Umma'na Nabi Muhammad 50, 60 na taung tua. Dipersilakan masuk, diikut kepada nabimu. Jadi majjalo, di maddemo umma'na Nabi riolo makkeda manakka. Iyaro kaddio tama na jadi cina itu kulino, cina massempajang. Ipitang catatanna, kaya catatanna amala'na. 50 taung umuru'na. Naiyakia engka wettu uwerengngi malebbi'i naiya pakkasiwiammu 100 taung, ya, 200 taung. Kega? Lailatul Qadar. Keda Puang Allah Ta'ala, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Iya mappalanna pakkasiwianna takku, iyaro lalenna wenni pammula parang. Iya, kata Puang Allah Ta'ala parangero. Na iya tau makkasiwiang 1000 uleng. Jadi, apa Puang Allah Ta'ala kasih 1000 uleng engka sunni. Jadi, kita mau kaya parana. Iko siaga ko tau, 700 ko tau to, kaya. Siwenni, 900 tau engka, makkasiwiang apa parana. Mata puluh tau, massempajang, iya, iya, iya. Bukan puluh tahun Nabi Muhammad, amalannya itu mengatakan, apa istimewa orang ini siwenni, bisa pulang yang kena sekurang-kurang. Ya, pantau langsung Allah Ta'ala luar biasa. Jadi, aku matu malam-malam ganjil boleh. Ko moto ni madennari, mannasu tette 2, tette 2, sempajang sunna ni. Jauh ki massempajang sunna, karena dapat tanda ngaji-ngaji. Qul huwallah tabaca makkuli-kuli, wekka 100, wekka 200, nappa subuh. Perintah mangaji-ngaji, baca-baca ki la ilaha illallah, kuli-kuli, pede balik, pede makanja. Ya, baca ki Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, makkuli-kuli. Nabitta nigi-nigi mappoji ria sibawa ka lao suruga matu. Ada tasakina matu sibawa ka lao suruga. Nigi-nigi mappoji lao ria sibawa ka lao suruga. Aga yaseng mappoji naseng Nabitta, "Man ahabbani faqad aktsara dzikri." Nigi-nigi mappoji lao ria, tuli massalawat tu lao ria. Tuli massalawat Nabitta, Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad. Maega salawat naseng tungke esso. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad. Iyaro tanra mappoji umma'na lao ri Nabitta. Nigi-nigi naseng Nabitta poji ka, maka massalawat Nabitta. Sibawa ka matu tama suruga. Hebat. Sibawa ka tama suruga. Hadirin jamaah, jamaah. Jadi, iyaro matu langsung Puang Allah Ta'ala. Lailatul Qadar. Tajagai matu, tanggal 21, 23, 25, 29. Memberi kalimat doa ya, ya. Aku mau subuh. Ya, sesimpan sunnah ini, apa, baca Quran. Ya, kita berat kita baca. Iya, kita tak apa, kita makkuli-kuli. Kita makan makkuli-kuli, kurang lebih 100. Rengapi ai. Saya ambil makkuli-kuli tu. Iya, Pak. Ada para mau, kita ini baca Quran, kata lupa ada dari Quran, baca Quran kita 30 juz. Nah, kata tadi. Kita lu lebih apa kita 200. Maka kita baca kata 200 puluh ada kesonaran. Ya, kata lu rasa Nabi tambah baca, baca kita beri Quran. Ya, makanya Nabi telah pulang ini Aisyah. Ini aku baku. Ya Aisyah, ye, lokka ya suruh kamu kata. Makanya Nabi tak ada umat Indo dari kau dia pura mutambai Quran 30 juz. Tahu ya, Mabu? Nabi tak ada umat Indo dari kau dia pura mutambai Quran 30 juz. Baca Quran 30 juz kau onrong nanti kau kenapa umat Indo kau temani. Akhirnya Mabu Aisyah. De'gaga laleng, de' nulle. Sijus lagi salah. Nabi apa mah, de' usuro ko ini de' nulle. Baca Qul huwallahu ahad. Jadi sebelum tidur ibu-ibu di tempat tidurnya baca Qul huwallahu ahad. Ya. Diberikan pahala oleh Allah satu kalau membaca Quran 30 juz. Ero kutambai yakin, Ibu. Ya, jauh ni. Jauh ni nonai. Engka to Nabitta napudangi benena makkeda, ero buka Aisyah lolongeng pahala pada pahalana menre haji. Ero kita sedih, utamanya dia apa ya? Lolongeng ko pahala pada pahalana tau menre haji. Ada pemerintah Aisyah, iya, eroki. Nakkeda Nabitta, baca narekko de' lokko matinro, bacai, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar," wekka tellu. Wah, gampang. Tanrang allomo-lomona pole, Pak, de' naulle, makkeda Puang de' naulle kasi bagaimana ngaja takku. Bela pada Mekah. Sulit tanpa pesawat. Baca iyaro, kita diberikan pahala haji. Nah, cerita pada pahala tau menre Mekah. Apa itu appalang tau menre Mekah luar biasa, luar biasa. Kan apa? Appalang supaya terima kan Mekah luar biasa. 100 sebbu apa, ke 100 bisa buka sempajang berjamaah tu. Tiga minggu Mekah berjamaah pada-pada. Jadi itu bahaya tu, menurut Mekah itu bahaya berjamaah Mekah. 100 sebbu dah mulai tiga minggu. Ini tu bahagia. Tapi kalau pulo lebih berjamaah Mekah tu dapat tu. Ya, itu namanya kata, ya, dari umrah, berjamaah lalu lalu. Berjamaah ke Madinah, lalu sini minta kasi sebbu pi berjamaah ku apa pada kita yang kena berjamaah ke Madinah minta. Iku ke 100 sebbu. Ini pertama ya, ro. Penyertanya pada haji ro. Ya, jamaah ibadah haji ada ini. Jadi, ini untuk pelajar berjamaah yang mau ibadah nih online. Ya, sengaja haji, rokonna haji. Niat ihram, apa ihram. Yang terkumpul. Apa, tahallolo. Wana di maddempe, makan di Musdalifah. Lanjut. Itulah rukun haji. Kenapa kau kita ya, haji ini seni haji ini. Mau dikasih berjamaah, aku mau kasih kena rewet, jadi satu aja haji ini, ya, rugi. Mau dikasih berjamaah, aku mau jadi kena rewet, gitu. Satu haji yang penting. Secara arah kepada orang-orang. Bapak-bapak dan ibu yang saya hormati, ya, kita perhatikan ya, orang Polri. Kata beri Quran ya, orang apa, enre ki haji orang apa, baca ya, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kata lu, tar makanya baca. Aja ta baca, ta baca ribut. Anu, alhamdulillah, alhamdulillah, baru matinro. Kan lupai bari atau liu, liu, tiada ta baca deh, kan. Jadi itu masalah itu, pinta baca. Sebelum tidur, rumah liu, apa terang? Kalau kita udah paling betul, nanti boleh paling. Yang sebaiknya ini jolo nampa matinro, nanti kena minta ini apa matinro. Bayar setan ini nak anu. Ini sah. Ini iti bagi. Ya, hadirin Bapak Ibu yang saya hormati, Bapak Assalamualaikum. Lino, mohon maaf ya, insyaallah. Lebih kurangnya mohon maaf, ada Allah ya ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.